Oke, sampai tiangnya roboh ya, dimakan api. Nah, mantap, gorengnya mantap. Oke teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Rangga Putra Mancing. Nah, sebelum ini saya ingin camping di sini dan kita mancing di nanti di sini. Dan sebelumnya itu saya ucapkan selamat tahun baru buat teman-teman ya. Semoga tahun 2006 tambah sukses semuanya, dan rezekinya, dan selalu sehat, diberi umur panjang. Oke, amin amin amin. Kita nggak usah lama-lama, kita langsung aja mencari bahan-bahannya ya, dari kayu buat untuk tenda kita di sini. Oke, kita lanjutkan tuh cari bahan tuh kita buat tenda. Oke, let's go.
Oke teman-teman, ini shelternya sudah selesai ya. Tinggal kita kasih dinding sedikit di sini, sama sini nih ya. Kita kasih nanti dinding lagi karena kalau sudah terjadi hujan nanti sulit. Kita akan ke hujan nanti ya. Tapi atasannya sudah lumayan bagus ya. Sudah rapat semuanya. Dan kita sudah bisa coba di sini ya. Nanti teman-teman, ini pas ini cuma kita masih beri lagi sedikit. Segini cukup teman, udah bisa kita tinggali perjalanan. Oke, itu aja teman, kita setelah itu kita nanti mancing teman. Coba mancing. Nah, sungai di bawah ini lumayan ikannya banyak ya. Di sini kita bisa mancing teman di sini. Mudah-mudahan nanti ada rezekinya ya. Berkali-kali kita mancing tidak pernah dapat ini. Kita bosan makan mie terus ya. Oke. Ya, menonton channel saya, terima kasih ya sudah nonton video saya, sudah mengikuti video saya. Semoga terhibur dan jangan lupa teman-teman video kecil ini dengan cara like, komen dan di subscribe teman-teman untuk menuju 1000 subscriber. Mohon dukungannya. Oke, kita lanjut untuk mancing teman. Oke teman, kita persiapkan untuk mancing ya. Tadi kita sudah selesai beres-beres ini, kita mancing teman. Kami coba mancing di sini. Dan kita memakai umpan hidup ya. Oke, kita akan coba. Oke teman, sudah berkali-kali kami datang, tapi belum juga dimakan. Sudah memancing ikan besar, namun ikan ini belum memakan. Cara ini bagus ya. Ya, kita lanjut lagi teman-teman ya. Semoga nanti hari ini kita bisa dapat hasil. Oke, kita lagi mas.
teman-teman, ini sambil saya mau coba pakai tega ini ya. Kita coba pakai tega ya, kita pakai coba umpan cacing, tahu ada yang makan. Kita taruh dulu nih, tahu masih ada jembaran pinggir ya. Mau ambil tega nya dulu. Oke teman, karena sampai sekarang ini udah berapa jam kita mancing belum ada itu, jadi kita sudahi dulu mancingnya. Kita mau cari kayu untuk batu unggun ini, soalnya gelap nih, mau hujan. Oke. Jadi, nanti kita goreng nanti itu ikan kita bawa umpan tadi di banyak di sana. Kita kembali ke shelter kita teman, karena kita cari nggak dapat dan ini ada ikan yang nanti kita goreng aja nih. Ini umpan yang tadi yang kita buat mancing ya, sudah mati semua, lumayan banyak nih. Nah, kita cari api unggun dulu. Kita cari kayu dulu buat untuk api unggunnya, kita bakar-bakar nanti sini biar tidak ada nyamuk ya. Oke, kita cari dulu. Ini mau hujan nih. Teman, ini sudah mulai agak gerimis ini, langitnya di atas gelap sekali teman, dan kemungkinan nanti ini hujan lebat ini ya. Pokoknya kita tapi aja kayak gimana ya, ya kita taruh di sini, mudah-mudahan aja ya anda hujan deras. Ini apinya nih sudah mulai nyala, nanti kita akan masak apa ya, ikan juga nggak dapat ya. Sudah ikannya ini nggak tahu ini kita masak apa nih, ikannya goreng aja apa gimana ya, apanya nanti. Itu mana apinya sudah nyala, nyala sendiri, ketiup angin.
Inilah kesenangan. Itu man ini apa yang nyala, tapi kita kesulitan karena ini anunya ini deras anginnya ya, hujan juga ini. Ini bangunannya ini shelter kita teman, ini nggak ada yang dipaku teman ya, semua kita dikat pakai kulit kayu ya. Mudah-mudahan kuat aja ya. Nah, ini nih. Oh. Basah teman. Saya basah teman. Deras hujan teman, hujannya deras. Apa ya?
kebakaran teman. Saya belum bisa ngapa-ngapain, belum bisa masak-masak karena hujannya belum berhenti dan ambil angin, jadi saya cuma benahi tenda ya. Takut tenda terbang, wah gagal semuanya ya. Jadi mudah-mudahan ini segera berlalu ya anunya, hujannya, baru kita lanjutkan untuk masak-masak ya. Ini yang penting teman ya, yang penting kita masih aman di dalam ya. Hujan ini yang terdahsyat hujannya selama saya camping ya. Oke teman, ini sambil nunggu hujannya reda ya, saya mau buat kopi aja teman. Untuk kopi dan insya masih bisa kita buat ya. Kita buat kopi aja. Mantap. Ini yang terdahsyat teman-teman. Kita diguyur hujan sama angin. Jangan mendidih teman-teman, jangan mendidih. Oke, sampai tiangnya roboh ya, dimakan api. Aduh, ya Allah.
ngopi-ngopi dulu ya. Ya, ngopi-ngopi dulu. Nanti kalau akan ada hujannya kita nanti masak-masak ya. Rupanya hujannya awet teman-teman. Sudah 1 jaman hujan ini. Belum juga berhenti hujannya. Ini sudah 1 jaman lebih nih. Dari sore tadi mulai gerimis sampai udah malam ini. Belum berhenti hujannya. Saya ini. Tapi ya tetap tenang teman-teman. Oke teman, karena tadi juga nggak dapat ikan, ini saya mau goreng nasi aja teman. Itu nanti saya bawa bumbu-bumbunya ini. Udah cukup ini. Ini ada bumbu seadanya teman, ada bawang putih, bawang merah, ada tomat yang juga kucurin. Tumpah teman, tumpah. Terlalu kurang kefinyannya. Ini terlalu kesini nih. Ke bawah. Gorengnya juga tambahin.
garam teman. Ini namanya teman, nasi goreng ala apa ya? Enak kedannya. Ya. Oke, kita tambah garam sedikit saja. Oh, garam nyampe kena air teman. Ya, jangan gitu aja garamnya kena air. Tambahkan masako sedikit. Oke. Ini ada micin sedikit. Micin dikit. Oke. Mantap. Mantap. Balik. Mantap ya. Oke, kita aduk-aduk lagi. Mantap sih gorengnya. Nah, mantap, gorengnya mantap. Sepertinya ini sudah matang teman. Nasi gorengnya sepertinya sudah matang ya. Oke, udah turunkan aja. Gini teman. Ini, wih mantap nih, nasi gorengnya mantap. Oke teman, ini ikannya nggak sempat kita mau bersihkan ya, karena kita keluar ke sungai ngambil air kehujanan, jadi
Ini apa adanya sebenarnya, saya nasi goreng yang coba tadi. Sekarang kita nikmati aja, kita makan aja. Oke teman-teman, saya mohon dukungannya teman-teman ya, yang menonton channel saya. Semoga channel saya bisa maju ke depan untuk menuju 1000 subscriber. Mohon dukungannya untuk dukung channel ini dengan cara like, komen, dan subscribe. Oke, mari kita makan bersama teman-teman. Dan sebelum kita makan, kita berbagi dulu. Kita berbagi dulu ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa baca doa. Allahumma bina wa bina. Ayo kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Nasi gorengnya mantap. Mantap teman, nasi gorengnya. Teman, kacang sampai tambah satu. Ini nasi gorengnya sangat mantap teman. Dia kalah sama nasi goreng yang dijual di pinggir trotoar teman. Pokoknya enak, mantap, enak pol. Teman, sudah selesai makan semuanya. Sudah selesai makan. Ya, mudah-mudahan tak hujan. Ya, hujan lagi kayak tadi ya. Tadi tuh, berat banget hujannya. Sampai ini tenda ini sampai kayak diterbangkan ini. Ini nggak ada yang dipakai ya. Ini semua dari kulit kayu waru ya. Saya buat pengikatnya semuanya ini. Tapi alhamdulillah hujan deras pun masih bertahan. Oke, sambil kita ngopi-ngopi nanya. Nah, jangan mati ya. Tetap nyala. Biar nanti saat kita tidur itu tetap hangat seperti ini. Ini kita nanti minat teman, pagi pulangnya. Karena pulang pagi besok, ya. Pagi-pagi sekali kita pulang besok. Kita beres-beresin sebentar, kemudian kita istirahat. Tapi sepertinya hujan ini sudah mulai agak reda memang. Biasanya sini kalau malam itu rame, orang mancing itu sampai jam 12 malam kan. Di sini tempat mancing yang paling bagus. Tapi saya ingat tadi itu nggak tahu, mungkin karena airnya tadi agak keruh ya teman. Jadi kita nggak bisa dapat ikan. Teman, ambil beres-beres.
Oke teman, kita istirahat dulu teman ya. Di pagi kita bangun lagi. Alah, enak, mantap.